Ambo tu. Manolah Datuak Paduko Tuan? Adil, Adil. Ma Adilnyo. Den muncul Adil nampak di bulek ha. Ni yo ibu lah, ibu Japri nyo mah. Ah, luluk agak lu. Lanjut sak stek lu, bah. Ah, lanjut aja lah, mana nado dulu. Ya. Sungguah pun Datuak nan taimbau tagak dek kato nan sapatah. Lah ambo usua jo pareso. Ah, tunggu lu, bah. Ha, suah, Bu. Ayo. Lah ambo usua pareso pek nan ado tanang-tanang jo adah nan ka tangah. Lah cukuik samparono basilang kayu di tungku. Bapambari Datuak tantang itu. Kalau baitu kato Datuak, malantiang manuju tangkai, ambo baliak ka tabang ka tungguanyo, ka rundiang samulo jadi. Iyo ka Datuak Mangkuto Rajo, ambo barizin. Iyo ka Datuak Paduko Tuan, barizin ambo dek Datuak. Manolah Datuak Mangkuto Rajo? Ambo tu. Agak talalai jo talambek kato kumbali kabake Datuak. Lai basobab jo bakarano, apolah sobab karanonyo. Nan dokek makanan tiliak, nan jauah di layang pandang. Iyo talambek kato kumbali, mohon ambo mintak izin jo rela dari Datuak. Limbak nan daripado itu, tantang adang jo adah nan di tangah, nan dokek lah kami tiliak, nan jauah lah kami pandang. Cukuik samparono rasonyo, Tuak. Namun baitunyo lai kini, nan bak andai Datuak juo. Kok batanyo kan iyo salopeh orak barundiang, Tuak, sasudah makan. Bukaklah rundiang dek Datuak, imbaukanlah ko alek nan datang, ambo lah di dalam pasombahan Datuak. Mandanga rundiang dari Datuak, sanang ati bukan kapalang, bak disiram aia rimbo, tibolah rinai sakoto itu. Nak ambo imbaukan mukasuik ka alek yang datang mananti Datuak sakotiko. Mananti ambo, Tuak. Alah, berhenti dulu sebentar. Nah. Ah, Adil lah tibo tu. Ya, jadi, Bu. Ah, kan kecek Datuak Sopiah cako, sungguah pun Datuak nan taimbau tagak dek kato nan sapatah, usua jo pareso pek nan ado tontang jo adah nan ka tongah. Lah cukuik samparono basilang kayu di tungku, baa pambarian Datuak tantang itu. Jadi ko kan kato tanyo tibonyo. Nah, jadi penekanan ka urang tu untuak batanyo. Inyo disuruah, inyo ko, awak ko batanyo ka inyo, inyo disuruah karajo untuak manengok juadah, kan itu mukasuik awak ka urang tu. Iyo, Bang. Ah, iyo. Ah, jaleh-jaleh nah aponyo sok di situ. Ah, nan iko. Tanyo ka inyo tu, Bang. Bapambari Datuak tantang itu, bitu tu, Bang. Ah, iyo. Awak kan dapek posan lai dari yang di ateh cako. Ah, nan kini ko, sungguah pun Datuak surang nan taimbau tagak dek kato nan sapatah, usua jo pareso pek nan ado tontang juadah nan ka tongah. Awak suruah nyo nengok juadah nan ado ko, lah longkok atau alun kan itu. Kok lah longkok, baru disuruah alek makan kan itu. Kok lah cukuik samparono basilang kayu di tungku, ayo bapambarian Datuak tantang itu je. Atau ko tantang juadah nan di tongah, iyo nak bapambarian Datuak tantang itu, alah paham je nyo maksudnyo. Iyo, Bang. Yo, kan bahaso hakikat ni. Lepas, lepas. Baru coki, Bang. Berarti Datuak Paduko Tuan ko saketek ko sangeceknyo, yo? Lah sudah, si pangka bamufakat. Nah, ko kan si pangka bamufakat poin 1 ko. Nah, setelah itu si pangka maimbaukan ka alek nan datang. Nah, mulailah. Datuak Mangkuto Rajo. Manolah Datuak Intan Batuah? Kolok, nak. Disombah Datuak, disombah Tuhan, dipuji Datuak, lah ragu mato dek mamandang. Sombah dimalah ka tibonyo. Sombah ambo tibokan bake Datuak, niniak mamak kunjuangan salam, ibu bapo samo dicinto. Sombah di Datuak Intan ka tibonyo. Tak kalo mulak mulainyo, maso Allah manggorakkan, ditakuak ari jo mufakaik, dikarang janji jo rundiangan, baradok-radok jo nan patuik. Mako dipanggialah karik ipa jo bisan, disoru kaum kirabat, panjang nan bakabaratan, loeh nan basibiran, korong jo kampuang salongkoknyo, nan jauah layangkan surek, nan dokek tatiangkan siriah, Nan sajiran makanan turuik, sasuai bak undangan Datuak juo. Elok tamu dibao naiak, elok alek dibao makan. Oh. Mako dek kami si Pangka, di tompek paneh nan barasa ujan bapusun. Mako dek kami si Pangka, di tompek paneh baraso ujan bapusun. Mako basigirolah natiang jamba juadah rang namokan. Dek sigap janang manatiang. Itu nak apa, nak apa nah? Oh, itu. Yang apa memang, limbak. Kok ado nan lainnyo, nan labiah singkek, buliah je. Kok dek panjang, nyo dek bacarito kan. Iya, Bang. Limbak nan daripado itu, aluran nasi nan ka tongah, padi sirangik-rangik, Aceh nan tumbuah di padang padapaan, iyo di lerang kadataran. Dijamua dek Puti Linduang. Linduang Bulan. Dijamua dek Puti Linduang, bulan mosiak bukan alang-alang. Oh. Dijamua dek Puti Linduang Bulan, mosiak nan bukan alang-alang, koriang sasinga paneh potang. Koriang sasinga paneh potang. Paneh tibo di lingkuk-lingkuk, ujan datang di koka-koka, lah komeh mangko siokan. Baa tu nyo pun, baa tu nyo kini, nak sonang ati kami adat biaso nan bapakai, limbago jalan nak batampuah, iyo nak bapamborian Datuak tantang itu. Tak ado mi Aceh tu lai. Tak ado makan-makan mi je lah dah. Hilang, ndak yo konyo tibo ya. Kalau ndak apa nan panjang tu, di apo ko, di anu muko yang di ateh ko. Dulu ya, Pak share screen dulu ya, sebentar. Ah, ko. Ah, sia tadi? Datuak Mangkuto Rajo tadi. Iya, Bang. Ah, Datuak Mangkuto Rajo. Ah, mufakat. Nan sajiran makanan turuik sasuai bak undang Datuak juo, elok tamu dibao naiak, elok alek dibao makan. Mako dek kami si Pangka di tompek paneh nan barasa ujan nan bapusu, lah basugiro manatiangkan jamba juadah rang namokan. Ah, sanggo iko sajo baco buliah jo. Juadah rang namokan kan itu. Ah, kalau iko kan curito, kalau dek sigap janang manatiang ko kan curitonyo mangatongahan jamba. Ah, nasi iko namo, padi di siko ditumbuak. Ah, caro-caronyo manjadi boreh ko, itu carito kan. Iya, Bang. Ah. Di bawah ko sa dibuek lah buliah jo, langsuang sa baa tu nyo lai kini. Ya, ringkasnyo. Baa tu nyo kini, nak sonang ati kami, adat biaso nak bapakai, limbago jalan nak batampuah, ya nak pamborian itu, nah itu, ah, itu sajo lah, buliah jo. Iya, Bang. Kalau seandainyo ndak dapek so kan, carito itu. Jadi dari nan di ateh ko, ah, dari ujan nan bapusu lah basugiro kami manatiangkan jamba juadah rang namokan. Ah, itu sambuang sajo di bawah lah. Iyo pulo mah kironyo baa tu nyo lai kini, nak sonang ati kami, adat biaso nak bapakai, limbago jalan nak batampuah. Iyo nak pamborian Datuak tantang itu, ah. Langsuang ka maksud sajo, buliah juo. Ado, Bang, ni, Bang. Iyo, kok iyo panjang bana sajo, Bang. Nyo tek, baru lo patang diagiah ibu. Iyo. Takok memang ado kato-kato nan lain lah apa, buliah. Bebas, tak apa. Ah, yang Datuak Intan Batuah ko alun ado urang lai? Alun lah, Bang. Datuak Rajo. Ah, si apo? Intan Batuah. Rangkayo Basa lah ado nak? Ado, Bang. Datuak Intan Batuah ko nyo batanyo ka Rangkayo Basa tantang juadah, ya. Konti sajo dek Sukri dulu, ah, nyo. Jadi, dulu. Ah, jadi lengkapnyo anam kini lah, kan? Wah, lanjut. Ah, sia tadi leh? Lanjutlah. Siapo tadi? Pai si Alek mampaiyokan sambah. Ha. Lah, jadi den jawek yo, lah sampai dek Datuak. Dibilang lah, Tuak. Tantang bunyi titah dari Datuak nan tatimpah kapado kami, jo sombah pulo Datuak kami jalang, tarakik biduak talenggang, karucuik saliguri. Dalam sompik kami batenggang, sinan bamain aka jo budi. Pihak ka diri Datuak, urang nan cadiak candokio, urang nan arih bijaksano, urang baradat balimbago. Tarapak rundiang ka tongah, panjang tak dapek ka diukua, leba tak dapek ka dibilai. Ditapak sapanjang adat nan kabanaran dek Datuak kini. Adat biaso nak bapakai, limbago jalan nak batampuah. Kan iyo baitu bana kato Datuak? Bana, Tuak. Manuruik undang kato adat, kok kailangan kito tantu samo barugi, mandapek kito samo balabo. Naknyo satatiang sajinjiangan, naknyo saikek sabarubuang, satimbang lahia jo batin, saukua mangko manjadi, sasuai mangko takonakkan. Samantaro kami baiyo, sombah dilatak ka dalam barih, dilewa kato samantaro, mananti Datuak sakutiko. Masaki tambuah mali dalam bungo talipuak. Ambo Oh, iko pakai pantun. Nanti lo, iko pantun mah. Iyo, Bang. Masa itam buah mali di dalam bungo kalipuak. Ambo pakai sipaik mananti, agak sugiro malah Datuak. Ah. Masa itam buah mali dalam bungo kalipuak. Masa itam buah mali di dalam bungo kalipuak. Ambo pakai sipaik mananti, agak sugiro malah Datuak. Masa itam buah. Masaki tambuah. Nah, Masaki. Iko agak apo kato-kato. Masak itam. Masak itam buah Iya. Masak itam buah mali di dalam bungo, bitu. Iyo. Ko awak pisahan dulu. Masak itam buah. Masak itam buah mali. Masak itam buah mali. Nah. Masak itam buah mali. Kalipuak. Masak itam buah, masak itam buah mali. Dalam bungo kalipuak. Masak itam buah mali. Ambo pakai sipaik mananti, agak sugiro malah Datuak. Ah, konyo. Bentar. Eh, nampak? Eh, Bang. Ah, ko paragraf jadi. Masak itam itam buah mali di dalam bungo kalipuak. Ambo pakai sipaik mananti, agak sugiro malah Datuak. Ada, Bang. Ah, itu sih. Masak itam buah mali di dalam bungo kalipuak. Ambo pakai sipaik mananti, agak sugiro malah Datuak. Jonjang robah Datuak togakkan, pintu basaok Tuak singkokkan, utang dek ambo mampalalu. Palalu lah, Tuak. Nah, tu diimbaukan ko Rangkayo Basa. Ma nyo Mak Datuak Rangkayo Basa? Iyo, ambo, Tuak. Kato ambo timbokan bakeh Datuak. Sampaikanlah, Tuak. Sababnyo Datuak dek ambo imbau, dek alua nan ka baturuik, limbago jalan nan ka batampuah, borek ka samo kito pikua, ringan ka samo kito jinjiang. Tontangan sombah nan datang, bunyi lah samo kito donga, rupo lah samo kito liek. Adat biaso nan bapakai, limbago jalan nan batampuah. Kato nan olah ambo jawek, gayuang nan olah ambo sambuik, pintak nan alun ambo bori. Dek Datuak lai di siko, lahiakan sungguah kato bona, suri tagantuang nak ambo uleh, maklumlah Datuak ka maknanyo. Jadi paragraf ko maksudnyo, tunggu yo. Nah, paragraf ko, jadi pintak tu nyo lah diagiah dek urang tu. Tapi izinnyo alun lah, gitu lah. Ha, untuk minta izin ko harus dijawek lah Datuak Rangkayo Basa dulu. Ha, silakan. Sampai, Tuak. Sampai. Samiang kato dari Datuak, baa bunyi nan tadanga. Adok ka badan diri ambo sakarek balah kamari. Malakik rundiang ka dijawek, maaf dimintak bapuhunkan. Sabab baa lah dek baitu, konyo badan diri ambo co urang ka lauik leba. Kok tagelek sampan di lautan, tandonyo angin kancang bana. Kok salah padoman nan bapakai, tando urang baru balayia. Ati bacinto di labuahan, niat di angan ka tapian. Tapi tu, kok patah pandayuang budi ko, sayuik kamudi aka paham, parahu nan Bunti di budi dulu. Kok patah pandayuang budi, kok sayuik kamudi aka. Ah, balik. Tu beda kato. Kok patah pandayuang budi, kok sayuik kamudi aka paham, parahu nan tak kokoh. Jan tuak bia karam surang, sabab ambo tak biaso. Ah, betul. Situ bunti. Kok patah pandayuang budi, kok sayuik kamudi aka paham, parahu nan tak kokoh, jan tuak bia karam surang, sababnyo ambo tak biaso. Bitulahnyo kini pandang pulau, raso joleh di baliak pantai, laweh di labuan nak karang budi. Pantai Pasia Laweh, di labuan Riak Karang Budi. Pantai Ah, danga yo. Bitulahnyo kini. Pandang pulau raso laweh, di baliak pantai Pasia Laweh, di labuan Riak Karang Budi. Tapi tuak, dek ombak mambao suruik baliak, raso sulik ka balayia, maklumlah sompan upiah pulo. Kok basuo nan baitu, mooh ka Datuak ambo mintak. Nan ka jadi jawek dek ambo, dek lai Datuak jo nan tuo, ambo bao kato baiyo, mananti Datuak sakutiko. Nak doso bakawan ni. Aduh, eh. Lah, aku ko beda ko lah. Aduh, ni. Aduh, ni. Itu dah mana ni? Wah, Zoom untuk lomba lu, ah. Man, sudah, man. Man. Ma nyo rangkayo basa lah di lua nyo. 10 ado lah tu. Awak kapalo tu. 10. Terus, Pak. Kalau lomba tanggal 24 tu lah, ko. Ini lah. Lomba tu. Lomba lu ah. Lu apa sampanakan? Tanya bupati. Bantu bupati. Iyo. Hah? Dak. Pilih, Pak Lancik bagai lah ni. Pak salah lah ni. Hah? Masuk lai. Tapi kau ndak malih. Masih Zikri tadi, ndak lanjut nah. Siap. Alun lah nak, Bang. Alun lah, Bang. Ha, lanjutlah. Bilik kan. Bitulahnyo kini pandang pulau raso joleh di baliak pantai laweh. Di labuan Riak Karang Budi. Tapi tu, dek ombak mambaok suruik baliak raso sulik ka balayia. Maklumlah, sampan upiah pulo. Kok basuo nan baitu, mooh ka Datuak ambo mintak. Nan ka jadi jawek dek ambo, dek lai duduak jo nan tuo, ambo baok kato baiyo, mananti Datuak sakutiko. Mananti ambo, Tuak. Ma Datuak Sinaro Rajo. Ambo, Tuak. Sambah sujuik salam tasimpuah, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Nan ka manjadi ujuik rundiangan, kok bisiak iyolah kadangaran, imbaulah raso kalampauan. Tantangan pintak si pangka, alah kok patuik kito bari, iyo bapambarian Datuak tantang itu. Tantangan sombah nan datang dari Datuak, nan tairi, nan tabantang, nan tatabua ka nan rapek, talayang ka tangah-tangah. Lan tatumpa ka bakeh ambo, tantangan sombah ka babaleh. Kok bunyi lah samo kito donga, rupo lah samo kito liek. Lah janiah bak dibasuah, lah tareh bana bak ditampi. Bak kato gurindam adat, nak ulam pucuak manjulai, nak aia pincuran tabik, nak cayo kilek lah datang, kok mamaek lai tantang barih, nyato dalam barih balabeh adat. Tapi, Tuak, kok jojam patuik ditikam, Tuak, batang patuik dititih. Dititih batang baliak tikam jojak kok sipi. Diulang kato kok batukan, nak jan basuo nan baitu. Ujuang jo pangka ambo ambiak, tongah nak jadi pasawangan. Nan ka ujuang pangabisan kato, Datuak, kan satontang edang juadah nan di tongah. Kan iyo bitu bana. Nan jadi jawek di ambo, kok bia patuik kito tabuak, Gantiang patik ka putiah, antakan kato dek Datuak ka asanyo, ambo lah dalam itu pulo. Ambo antakan kato ka asanyo, mananti Datuak sakutiko. Palalulah, Tuak. Ma Datuak Intan Batuah. Yo. Maoh diminta bakeh Datuak agak talalai kato kumbali, sabab dek kami sadang baiyo. Dek jauah aia basauak nan janiah dibaok pulang, iko nan ka disampaikan kabake Datuak. Baa tu nyo kini, bulek aia lah ka pambuluah, bulek kato ka muakaik. Lah sapakat kami jo niniak kabasaran dalam adat satantang imbauan Rajo Janang, iyo pulo mah kironyo. Kandak buliah pintak balaku, nan baandai Datuak juo. Tasabuik luak nan tigo, itu nan lingkungan ranah Minang. Tagaklah Datuak di nahkodo, badayuang kami di balakang. Lah sampai, Tuak? Sakiro-kiro alah. Alah baitu kato mamak, dek ambo kato sapatah nan ambo nanti, rundiang sabuah nan ambo tunggu, utang dek ambo mampalalu. Palalulah, Tuak. Malah Datuak Mangkuto Rajo. Ambo, Tuak. Ambo pulangkan kato bakeh Datuak. Laluan, Tuak, jaweknyo. Lalukanlah, Tuak. Dek jauah bajalan lamo ka tibo, tinggi buah lambek ka jatuah, agak talalai ambo mamulangkan kato, maoh dimintak bakeh Datuak. Titik-titik ko jaweknyo kapado Allah. Maoh dimintak bakeh Datuak, pado Allah, Tuak, itu jaweknyo di titik ko. Itu jawek, Bang. Yo. Dulu yo, ulang liak. Ah, ko nyo di teks ko. Kan dek jauah bajalan lamo tibo, tinggi buah lambek ka jatuah, agak talalai ambo mamulangkan kato, maaf ka Datuak ambo mintak. Pado Allah, Tuak, itu jawek. Pado Allah, Tuak. Iyo, iyo. Jadi, maoh ko kapado Allah. Satantang edang juadah nan di tongah, ditiliak dipandang roman, disilau dipandang rupo, elok nan indak babincano, indak bacatak jo bacata, indak ado sumbang jo jongganyo. Panuah bak bulan 14, taniatlah ati nak mauji, kalau lah manyabuiknyo, pocah maripaik dek tuahnyo, jo batin sajo disyukuri. Adopun nan daripado itu, apolah nan manjadi pintak dek Datuak tantang edang juadah nan di tongah, supayo nak diparanai dek kami sagalo alek nan duduak saedaran selo nan togak sapijak tapak, kan baitu bona kato Datuak. Jaweknyo, baitu bona. Itu bana. Ha, indak ado lai dek kami pihak si alek, pandai sikek jo Sungai Buluah, ka kida jalan ka Padang. Sadang mabuek kami lai namuah, konon ka mamakan nan taedang. Tapi samantang pun baitu, tagak dek duduak nan bapamenan, ulah dek tagak nan baparintang-rintang dek baso si pangkalan. Mako lah sajuak kami tak rago minum, lah konyang kami tak rago makan, pulang maklum bakeh Datuak. Lah sampai, Tuak. Sampai. Tingkah batingkah, bunyi gondang ralun balun, bunyi talempong manyanang bona dalam ati. Tawa anggota katujuahnyo. Anggoto. Anggoto. Tawa anggoto katujuahnyo. Lah badotak patina tunam, bakabuk asok panggolan. Ah, sorry, ulang liak. Patian. Baa, Bang? Patian tunam iko. Patian tunam. Iyo. Patian. Patian tunam tu ado awak punyo bodi angin mah. Tampek matiak itu anu. Ah, tu patian. Patian tunam. Lah badotak patian tunam, bakabuk asok panggolan. Ah, itu. Lah badotak patian tunam. Lah badotak patian tunam, bakabuk asok panggolan. Konai ambo tu dek barih, nyato ditimpo dek bicaro. Bicaro nan datang dari Datuak samantang pun, nan baandai Datuak juo. Bonti dari Datuak dulu. Nah, tapi samantang pun baitu, baru situ mulai liak. Bicaro nan datang dari Datuak, tapi samantang pun baitu. Ya. Nak baandai Datuak juo, tagak dek duduak bapamenan, Ulah dek tagak baparintang, rintang dek baso si pangkalan. Mako lah sajuak kami tak rago minum, lah konyang kami tak rago makan. Kan baitu bana kato Datuak. Baitu bana. Raso basungkuik jo nan loweh, raso baimpik jo nan borek. Tapi dek bimbang raso ka lopeh, arok kapado nan lai. Ujan lah ari. Ko baa ko, Bang? Ujan lah ari porak siang talambek. Ah, iko pantun apa? Iyo, Bang. Ah, pindah deh. Ujan lah ari. Ujan lah ari porak siang talambek, ayam bakukuak murai bakicau, manjagokan marontak padi dalam rangkiang. Manangih sanduak jo pariuak, manonga baso bapanjangkan, batenggang Datuak tantang itu. Ah, itu. Ulang aja, Bang. Ya, ulang. Ujan lah. Ujan lah ari porak. Ujan lah ari porak siang, talambek ayam bakukuak. Murai bakicau manjagokan, marontak padi di rangkiang. Manangih sanduak jo pariuak, mandonga baso batenggangkan. Mandonga baso bapanjangkan. Ah, bapanjangkan. Manangih sanduak jo pariuak, mandonga baso bapanjangkan, batenggang Datuak tantang itu. Iko yang di bawah ko tambahan. Ujan lah ari porak siang talambek, ayam bakukuak murai bakicau manjagokan. Marontak padi di rangkiang, manangih sanduak di pariuak, mandonga baso bapanjangkan. Batenggang Datuak tantang itu. Batanyo siko. Batenggang Datuak tantang itu. Ah, sampai Datuak. Jaweklah. Dibilang lah, Tuak. Eh, alah. Bawah enak, Bang. Iko yang cako, yo. Ko baa ko, simpan batua. Iko saman jo nan ateh ko, Bang. Bawah, yo, Bang. Oh, salah ko. Ah, yang iko, yo, Bang. Yo, yo, yo. Sapanjang kato, Bang. Intan batuah. Yo, yo. Oh, ikonyo. Lah sampai tu. Ah, jaweklah. Sampai tu. Sapanjang kato dia, yo, gitu. Sapanjang kato Datuak, iyo pulo makironyo. Kok kilek nan lah barapi, kok guruah lah badaram-daram, nan basonyo lah batubi-tubi. Kok iyo ari andak ka ujan, buliah nak diraoknyo kito sabalik. Sabalum tonang, sabalum tonang. Ado salah-salah ketiknyo. Sabalum tonang riak jo galombang, samo makan alek jo pangka, sinan niat nak samo kito langsuangkan. Kaba bagabun candonyo asok, urang mamurun rangkiang palo, diparun dek tangah ari, iyo di bawah batang lansek. Kok nyo run nan ka disingkok, nan ma ikua jo kapalonyo, ragu kami mamandangi, comeh kami ka maresek, sabab baalah dek mangko baitu. Lah lamo kami indak ka rimbo, samak godang ilalang tinggi, jajak tak tampak baun nan indak mangasan, batunjuakan jalan bakeh lalu, pulang kato bakeh Datuak. Bajawek singkek sajo kato Datuak, angku kapalo mandi angin, nan basisiak korih sabilah, kupalonyo Bismillahirrahmanirrahim, ikuanyo Alhamdulillah. Nak duo pantun sairiang, tigo kok panjang bana, ditukuak sabuah lai. Lah masak badirang kurai, nampak nan dari Pakan Satu. Pandang dek Datuak kami mulai, ansua pulo dari situ. Si Intan Batuah ko sia urangnyo tadi? Intan Batuah, Bang Hilal, Bang. Oh, lah ado urang. Alun ado urang di Zoom ko lai, yo? Alun lai, Bang. Oh, alun. Deknyo lah apa deknyo kan? Ko tu hari Rabu tang alun lai, Bang, tapi kini kok lah kayaknyo. Kok panjang nyo ngecek mah. Iyo. Kan lai tabayang alurnyo kiro-kiro? Alurnyo. Si Bagus ko ma nyo? Bagas samo. Bagus, Bang. Bagus. Ayo, Bang. Kan tabayang kiro-kiro apo alur eh? Ayo, Bang. Bagus di ma tinggal? Awak di Tonjati, Bang. Oh, di ma baraja tu? Jo Atuak, Bang. Di ma tu? Atuak rumah, Bang. Ah, Atuak Bijayo Guci nak. Ndak, Bang, Atuak Pangulu Sati mo, Bang. Oh. Ai nampak slide di layar? Lai, Bang. Ah, lai, lai. Oh, pentas nanti. Yang penting pona sa alur eh. Dari si pangka minta izin ko batanyo ko si pangka duo. Lai mungkin urang ko disuruah makan atau indak? Kecek si pangka duo, ambo tanyo ka senior ambo si pangka tigo lu, cek. Tanyo ka Aidil lu, cek. Ah, bab itu, cek. Kok ado yang kurang beko, ah, tu ndak mungkin wak basoan si tamu kalau ado nan kurang. Ah, itu kecek si pangka tigo kan. Ah, kecek si pangka tigo, kok lah longkok, ayo wak suruah salah makan leh. Jadi Aidil, si Adil ko ngecek kalau longkok makan salah awak leh, cek. Itu nyo kecek ka Bagus. Kecek Bagus, iyo lah longkok mah, kecek. Ah, suruah salah si Olek makan leh, kecek Bagus ko si Surya. Ah, tu iyo lah longkok. Salah lah longkok, sado eh. Si Surya nyo imbauan ka Hilal. Hilal makan wak leh, cek. Kecek Hilal, den tengok dulu jo wadah samba-samba nan ado ko, ado nan kurang atau indak, cek si Hilal. Manengok itu nyo tanyo ka Zikri. Dek si Zikri, ndak bitu deh, ado lai nan labiah tuo pado ambo, rancak awak tanyo ka Irfan, cek. Ah, kok kurang beko, bialah Irfan ko nan mangecekan. Ah, ditengok dek Irfan, tibo rundiang di Irfan. Ah, yo ndak ado leh, ndak ado leh, lah longkok sado eh. Tapi baa caro makan, a nan ka dimakan, ah, tunjuakan kami caro eh. Ah, kan itu permintaan Irfan. Permintaan Irfan ko nyo sampaikan ka Zikri liak. Ah, model itu ah. Kecek Irfan tadi ah. Oh, baa caro makan, pakai tangan, pakai kaki, atau pakai piriang, atau pakai apo, kecek Zikri. Ah, dari Zikri nyo sampai lah model itu ka Hilal. Ah, baa caro makan, kecek. Ah, dari Hilal ko, nyo sampaian baliak ka si pangka satu. Baa sabana caro makan ko, kecek. Ah, dijoleh dek si Surya, ah, model iko caronyo makan, kecek. Ah, dijawek tadi, jojak tak mangosan, baun tak tacium, kecek. Sakali-kali kami ka rimbo, jojak tak ado, baun tak mangosan, kecek. Ah, lah ditunjuaknyo caro, lah ditunjuaknyo ikua kapalo, bismillahirrahmanirrahim, baru awak makan samo. Ah, mungkin itu alurnyo. Untuk lebih maksimalnyo, rancak awak sarobok latihan kan. Tapi bayangan ni macam itu. Tapi den raso kawan-kawan lah paham. Lah, biasonyo MAN Padang Japang juara. Ya. Ada pertanyaan lah? Lawannyo kiro-kiro 13 nyo. 13 mah. 13 awak nomor satu kan. Itu dari ma jo lawannyo, Bang? Biasonyo yang maisi tu si tujuh ah. Padang Mangateh, Kecamatan Luak, Bukik Barisan. Biaso SMA Guguak dulu pandai je nyo, kini ndak lah kan. SMK apa, SMA Payakumbuah sajo. Yang penting apa itu, jan lupo awak di ateh tu. Lupo awak tu agak-agak jauah turun nilai awak kan. Iya, Bang. Tu dek pahami sajo. Nyo kan bahaso Minang nyo. Kok lupo bana awak, ndak awak pakai bahaso pasambahan tu, bahaso Minang kan bisa aja awak. Bahaso Minang awak biaso. Iyo ndak bitu mah tu, cek. Dek lai duo batigo kami tanyo ka Datuak Rangkuai Basa dulu, kecek. Ah, buliah je model itu kalau lah tasasak bana awak di situ kan. Itu kan secara ringkas ya. Cuma kalau ado adek lomba tentu banyak andai-andai ya kan itu. Iya. Bah, kiro-kiro ado pertanyaan? Teks yang cako, Bang, tu yang di pantun ko apo ni, Bang? Oh, masak itam buah mali. Buah mali ko buah a? Ado buah sagi duduak tu, mungkin itu ya kiro-kiro. Ado buah. Buah mali, buah daun panyamba tu. Ah, itu. Saitan buah mali di dalam bungo kalipuak. Ambo pakai sipaik mananti agak sugiro malah, Datuak. Ah, iya. Ado kato-katonyo agak-agak tahubuang tu, pandang-pandangi, jan sampai salah baco. Nyo kalau lancar itu bara minit waktunyo dah, Sukri? Oh, bisa awak dulu lomba itu 15 minit ya, Bu. Sebelum 10 minit. 15 minit ni waktunyo mintaknyo kini lah. Iya. Jadi kalau lancar ya lah apa, so dicubo sekali dulu, Bu. Ah, apo ndaknyo? Ya, itu rencana kan apo tu? Hari Sabtu kan ado apo, peresmian asrama. Ya. Ah, jadi dalam susunan acara peresmian asrama tu kan makan basamo dah. Ah, di situ praktekan lansuang gitu, di muko Pak Kemenag bagai. Ah, cubo. Cocok, Bu. Ah, ya. Jadi kamu sado tu lah harus apa lah masak itu, lah lancar itu dah apo teksnyo. Iya. Itu sajo perlunyo apa. Sukri kan lai jadi bisa Sabtu datang kan? Lai, Wak, insyaallah sore ya tibo. Sore Jumat. Sore Sabtu. Oh, apo barolek deh taratak. Oh, ndak di hari Jumat pulang dah tu. Pulangnya Jumat, Bu. Tu, Sabtu tu kan lah tibo, sore Jumat tu lah tibo dah nak. Alun lah, Bu. Sonjo dah lah pulang. Oh, tu nak nengok acara peresmian tu. Ah, jam bara peresmian tu? Dalam agendanyo jam 10 lah. Oh, jam 10. Kalau lai sudah, capek barolek sajo, capek kan. Di ma barolek lah? Di Taratak. Taratak. Nah, yo, apo, tengoklah, apo, latihan gitu, ha. Tak ada aponyo. Padang. Manga. Ni inti mana yang perlu apa dan urang dulu, apa dulu. Eh, Surya. Hai, Bu. Apa tu paham ya, Surya yang banyak, paling banyak kan? Iya, Bu. Iya, agak banyak. Surya tu, Zikri, ciek lai yang harus dipelancar ya. Iya, Bu. Ada yang ndak tibo tu, panjang ni agaknya. Oh, si Hilal tu, Hilal tu. Intan Batuah. Adik Yusri tu, Sukri. Oh, lah apa adanya, Bu? Yusri tahu Sukri kan? Lai, lai. Artinya ada basic itu ya, Bu. Samo jo Sukri, Yusri ka? Ya, di bawah awak setahun, Bu. Adik Yusri itu tu. Oh, iya, lai pandai apak ya, pandai. Yusri tu kan pandai pulo balua nak. Iya. Ah, iyo nyo, aponyo, dalam apo, dalam acara perpisahan, dalam apo lah, apo juo nyo, itu udah batatah batitih dah. Iya, iya. Mungkin untuk latihan tu, perlu jo samo-samo, ya nak? Nah, iya. Ini jaringan payah kalau Zoom. Ama ayo tu mah. Ah, alai apo, Zikri, ka dicuboan ulang sakali lai. Ya, buliah jo. Ya, dicuboan liak. Lah, ulanglah sakali lalu lai. Bah, ulanglah sakali lai. Nah, mulailah dari awal baliak. Oh. Sia yang mangkuto rajo tadi? Manolah Datuak Sopiah nan panjang. Ambo, Datuak, ambo. Sababnyo Datuak di ambo imbau, dek Datuak timbangan adat jo pisako, tangkai katian tampuak naraco, pucuak udang dalam nagori, cupak usoli dalam kampuang. Pucuak undang, Datuak, pucuak undang. Pucuak apa? Pucuak undang. Pucuak undang. Pucuak undangan. Pucuak undang. Yang pucuak udang tu baco. Banyak bunyi, banyak bunyi. Lanjut, lanjut. Andiko sakaji Datuak, ambo mandatangkan sombah. Adopun sombah nan didatangkan kapado Datuak, iyo nak baandai kito juo, dek cupak si marajo lelo, dek gantang si talago ponuah. Joleh manimbang di nan ado, nyato basiang di nan tumbuah. Tumbuah nan sarupo iko kini, iyo juadah nan di tongah. Ka dicantik jo suok di tangah. Lah dicaliak kida jo suok, lah dipandang ilia jo mudiak, rasolah salamaik samparono. Dek sigap janang manatiang, copek kaki ringan tangan. Copek kaki tak panaruang, ringan tangan tak pamacah. Lah tasusun di muko kito. Dipandang dalam barisan, cukuik diraso dalam bantuak. Tapi kok silap dalam talikan, tontulah Datuak nan ka tahu. Tilikan. Kok lai ndak basuo, Datuak, tilikan. Tapi kok silap dalam tilikan, tontulah Datuak nan ka tahu. Tapi kok lai ndak basuo nan sarupo itu, nak sonang si ati si pangkalan, elok alek dibao makan, iyo nak bapamborian Datuak tantang itu. Lah sampai dek Datuak Mangkuto? Dibilang lah, Tuak. Sombah dalam tasimpuah, sodek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Indak basipak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh. Salam kapado nan basamo. Adopun sombah nan datang dari Datuak, adok ka badan diri ambo sakarek bolah kamari. Kan satantang udang padah nan di tongah, Tuak, nan balirik di ruang topi. Tengoklah dek Datuak suok jo kida, jikok lah sampurno patuik oleh kito bamakan. Kan baitu bana, eh, Tuak? Bana, Tuak. Nan kato iyo baitu, Tuak, ndak ambo usua jo pareso. Lah, ndak ambo usua jo pareso. Lah ambo tengok suok jo kida, sipek mananti Datuak sakutiko. Mananti ambo, Tuak. Manyo Datuak Paduko Tuan. Ambo, Tuak. Sungguah pun Datuak nan taimbau, tagak dek kato nan sapatah. Usua pareso pek nan ado, tontangan juadah nan ka tangah. Lah cukuik samparono basilang kayu di tungku. Bapambori Datuak tantang itu. Lah sampai dah, Datuak. Dibilang olah, Tuak. Lah ambo mudiakkan sampai ka hulu, lah dihiliakan Muaro Panjang. Baneh satangkai tak nan nampo, lumpang nan indak bakondak sisiak. Nan jauah bakondak jo ambo, nan dokek mintak dijangkau. Lah dilipek sabih bana, diguluang sabih paham. Bana tibo aka baranti. Lah diasuak latak jariau, lah dibarih makanan paek, lah iya tak ado ba nan kurang. Nasi taidang mintak dimakan, lah patuik diimbaukan ka si alek. Itulah sawak kasapanyo, maklum pulang pado Datuak. Lah sampai dek Datuak Paduko Tuan? Sampai, Tuak. Kalau baitu kato Datuak, malantiang manuju tangkai, ambo baliakkan tabang ka tunggonyo. Karundiang asa mulo jadi. Iyo ka Datuak Paduko Tuan. Bori izin ambo dek Datuak. Tuak. Manyo Datuak Mangkuto Rajo. Agak talalai jo talambek kato kumbali ka bakeh Datuak. Lai basobab bakarano, apolah sobab karanonyo. Nan dokek makanan tiliak, nan jauah di layang pandang. Talambek kato kumbali, mohon ambo barizin dek Datuak. Sampai Mesina lah, ya. Kepada Allah, Tuak, oi. Kepada Allah, Tuak. Limbak nan daripado itu, tontangan edang juadah nan di tongah. Nan dokek lah kami tiliak, nan jauah di layang pandang. Iyo lah cukuik samparono rasonyo, Tuak. Namun baitunyo lai kini, nan bak andai Datuak juo. Kok batanyo kan iyo salopeh orak barundiang, Tuak, sasudah makan. Bukaklah dek Datuak, imbaukanlah ko alek nan datang, ambo lah di dalam pasombahan Datuak. Ai, bro. Mandonga rundiang dari Datuak, sonang ati bukan kapalang. Bak disiram aia rimbo, tibolah rinai sakoto itu. Nak ambo imbaukan mukasuik ka alek yang datang mananti Datuak sakutiko. Mananti ambo, Tuak. Sia lah? Sia lah, Surya? Maimbau alek, Sur. Ko Datuak Intan Batuah. Eh, iyo, eh. Manolah Datuak Intan Batuah? Iyo, ambo. Dipuji Datuak, dipuji Tuhan, disombah Tuhan, dipuji Datuak, lah ragu mato dek mamandang. Sombah di malah ka tibonyo. Sombah ambo tibokan bakeh Datuak, niniak mamak kunjuangan salam, ibu bapo samo dicinto. Sombah di Datuak Intan ka tibonyo. Tak kalo mulak mulainyo, maso Allah manggorakkan ati, ditakuak ari jo mufakaik, dikarang janji jo rundiangan, baradok-radok jo nan patuik. Mako dipanggialah karik ipa jo bisan, disaru kaum kirabat. Panjang nan bakabaratan, lueh nan basibiran. Korong jo kampuang salongkoknyo, nan jauah layangkan surek, nan dokek tatiangkan siriah. Nan sajiran makanan turuik, sasuai bak undangan Datuak juo. Elok tamu dibawo naiak, elok alek dibawo makan. Iyo nak bapambarian Datuak tantang itu. Ah, sampai, Tuak. Sampai, Tuak. Tontongan bunyi titah dari Datuak nan talimpah kapado kami, jo sombah pulo Datuak kami jalang. Tarikik biduak talenggang, karucu saliguri, dalam sompik kami batenggang, sinan bamain aka budi. Pihak ka diri Datuak urang nan cadiak candokio, urang nan arih bijaksano, urang baradat balimbago. Tarapak rundiang ka tongah, tapanjang tak dapek ka diukua, leba tak dapek ka dibilai. Ditapak sapanjang adat nan kabonaran bana dek Datuak kini, adat biaso nak bapakai, limbago jalan nak batampuah. Kan iyo baitu bana kato Datuak? Bana, Tuak. Manuruik undang adat, manuruik undang kato adat. Kok kailangan kito tantu samo barugi, mandapek kito samo balabo. Naknyo satatiang sajinjiangan, naknyo saikek sabarubuang, satimbang lahia jo batin, saukua mangko manjadi, sasuai mangko takondakkan. Samantaro kami baiyo, sombah dilotak dalam barih, dilewakan kato samantaro, mananti Datuak sakutiko. Nanti ambo, Tuak. Hitam buah mali di dalam bungo kalipuak. Nah, itu. Masaki tambuah mali di dalam bungo kalipuak. Ambo pakai sipek mananti, agak sugiro malah Datuak. Janjang robah Datuak tagakkan, pintu basaok basingkokan, utang dek ambo mampalalu. Palalukanlah, Tuak. Ma Datuak Rang Kayo Basa. Iyo, ambo, Tuak. Kato ambo tibokan bakeh Datuak. Sampaikanlah, Tuak. Sababnyo Datuak dek ambo imbau, dek alua nan ka baturuik, limbago jalan ka batampuah, borek samo ka kito pikua, ringan samo ka dijinjiang. Tantangan sombah nan datang, bunyi lah samo kito donga, rupo lah samo kito liek. Adat biaso nan bapakai, limbago jalan nan batampuah, kato nan olah ambo jawek, rundiang nan olah ambo sambuik, pintak nan alun ambo bari. Dek Datuak lai di siko, lai akan sungguah kato bona, suri tagantuang nak ambo uleh, maklumlah Datuak ka maknanyo. Sampai, Tuak. Sampai. Samiang kato dari Datuak, baalah bunyi nan tadanga. Adok ka badan diri ambo, sakarek balah kamari. Malakik rundiang ka dijawek, maaf dimintak bapuhunkan. Sabab baalah dek baitu, konyo badan diri ambo co urang ka lauik leba. Kok tagelek sampan di lautan, tandonyo angin kancang bana. Kok salah padoman nan bapakai, tando urang baru balayia. Ati bacinto di labuahan, niat di angan ka tapian. Tapi, Tuak, kok patah pandayuang budi, tapi, Tuak, kok patah pandayuang budi, kok sayuik kamudi aka paham, parahu nan tak kokoh. Jan Tuak bia karam surang, sababnyo ambo tak biaso. Bitulah nyo kini pandang pulau, raso loweh di baliak pantai loweh, di labuahan riak karang budi. Tapi, Tuak, Dek ombak mambaok suruik, baliak raso sulik ka balayia. Maklumlah, Dek ombak mambaok suruik baliak, raso sulik ka balayia. Maklumlah sampan upiah pulo. Dek ombak mambaok suruik, baliak raso sulik ka balayia. Maklumlah sampan upiah pulo. Nan ka jadi jaweh dek ambo, dek lai duduak jo nan tuo, ambo baok kato baiyo, mananti Datuak sakutiko. Nanti, Marak. Ma Datuak Sinaro Rajo. Ambo, Tuak. Sambah sujuik salam tasimpuah, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Nan ka manjadi untuak rundiangan, kok bisiak iyolah kadangaran, imbaulah raso kalampauan. Tantangan pintak si pangka, alah ko patuik kito bari. Iyo bapambarian Datuak tantang itu. Tantangan sombah nan datang dari Datuak, nan tairi, nan tabantang, nan tatabua ka nan rapek, talayang ka tangah-tangah, nan tatumpa ka bakeh ambo, tantangan sombah ka babaleh. Kok bunyi lah samo kito danga, rupo lah samo kito liek. Lah janiah bak dibasuah, lah tareh bana bak ditampik. Bak kato gurindam adat, nak ulam pucuak manjulai, nak aia pincuran tabik, nak cayo kilek lah datang, kok mamaek lai tantang barih, nyato dalam barih balabeh adat. Tapi, kok jojak patuik ditikam tuak, batang patuik dititih, dititih batang galiak tikam jojak kok sipi. Diulang kato kok batukan, nak jang basuo nak itu, ujuang jo pangka ambo ambiak, tongah nak jadi. Nan ka ujuang pangabisan kato, Datuak. Kan satontang edang jo adah nan di tongah. Kan iyo bitu bona, Tuak. Nan ka jadi jawek dek ambo, kok biang lah patuik kito tabuak, gantiang lah patuik kito putuih. Antakan kato dek Datuak ka asanyo, ambo lah dalam itu pulo. Ambo antakan kato ka asanyo, mananti Datuak sakutiko. Palalulah, Tuak. Ma Datuak Intan Batuah. Iyo, ambo. Maoh dimintak bakeh Datuak agak talalai kato kumbali, sabab dek kami sadang baiyo. Dek jauah aia basauak nan janiah dibaok pulang. Iko nan ka disampaikan ka bakeh Datuak, baa tu nyo kini, bulek aia lah ka pambuluah, bulek kato ka muakaik. Lah sapakat kami jo niniak kabasaran, adat, satantang imbauan Rajo Janang, iyo pulo mah kironyo. Kandak buliah pintak balaku, nan baandai Datuak juo. Tasabuik luak nan tigo, itu nan lingkungan ranah Minang. Tagaklah Datuak di nahkodo, badayuang kami di balakang. Sampai, Tuak. Sakiro-kiro alah. Malah baitu kato Datuak dek ambo, kato sapatah nan bananti, rundiang sabuah nan ambo tunggu, utang dek ambo mampalalu. Palalulah, Tuak. Ma Datuak Mangkuto Rajo. Ambo, Tuak. Ambo pulangkan rundiang bakeh Datuak. Palalulah, Tuak. Dek jauah bajalan lamo tibo, jauah tinggi buah lambek ka jatuah, agak talalai ambo mamulangkan kato, maoh dimintak bakeh Datuak. Satantangan edang juadah nan di tongah, ditiliak dipandang roman, disilau dipandang rupo, elok nan indak babincano, tuah bacatak. Indak bacatak jo bacata, indak ado sumbang jo jangganyo. Ponuah bak bulan 14, taniatlah di dalam ati nak mauji, kalau lah manyabuiknyo, pacah maripat dek tuahnyo. Jo batin sajo basukuri. Adopun nan daripado itu, apolah nan ka jadi pintak dek Datuak tantangan edang juadah nan di tongah, supayo nan nak diparenai dek kami sagalo lek nan datang. Nan duduak saedaran selo, nan togak sapijak tapak, kan baitu bana kato Datuak? Bana, Tuak. Kami, Tuak. Dek kami si alek jo si alek nan datang, pandai sikek jo Sungai Buluah, ka kida jalan ka Padang. Sodang babuek kami lai namuah, ko nan mamakan nan taedang. Tapi samantang pun baitu, tagak dek duduak bapamenan, ulah dek togak baparintang, rintang dek baso si pangkalan. Mako lah sojuak kami tak rago makan, lah konyang kami tak rago minum. Pulang maklun bakeh Datuak. Tingkah batingkah. Jawek lah sampai itu lo. Lah sampai tu, Pak. Sampai. Tingkah batingkah. Tingkah batingkah, bunyi gondang ralun balun, bunyi talempong manyonang bona dalam ati. Tawo anggota katujuahnyo, Lah badotak patian tu enam. Lah badotak, lah badotak patian. Patian tu enam. Lah badotak patian tu enam, bakabuk asok panggolan. Konai ambo tu dek barih, nyato ditimpo dek bicaro. Bicaro nan datang dari Datuak, samantang pun baitu. Nan baandai Datuak juo, togak dek duduak bapamenan. Nan baandai Datuak juo, togak dek pamenan, togak dek duduak bapamenan, ulah dek tagak baparintang, rintang dek raso. Dek baso si pangkalan. Rintang dek raso si pangkalan. Mako dek kami si pangkalan, ditompek paneh raso ujan bapusu. Lah basiguiro. Iyo tu, Bang? Ah, so. Ya. Lah basugiro manatiang jamba juadah rang namokan. Ah, payah bahasanyo tu di apo tu, dihapus, ya. Ya. Ah. Iko lah, ah, cek lah. Ndaknyo lah ado lagi HP-nyo ndak. Ah, yang iko tadi. Tingkah. Oh. Dipotong sajo. Ayo, tingkah batingkah bunyi gondang, ralun baralun bunyi talempong, manyonang bona dalam ati, tawa anggoto katujuahnyo. Lah badotak patian tu nam, lah bakabuk asok panggolan, konai ambo tu dek barih, nyato ditimpo dek bicaro, bicaro nan datang dari Datuak. Ah, di situ. Tapi samantang pun baitu, nan baandai Datuak juo. Ujan lah ari parak siang, talambek ayam bakukuak, murai bakicau manjagokan. Marontak padi di rangkiang, manangih sendok jo pariuak, mandonga baso bapanjangkan. Batenggang Datuak tantang itu. Ah, itu jawek. Cubo baco dek. Dari ateh, Bang? Dari tingkah batingkah, ya. Tingkah batingkah bunyi gondang, ralun balun bunyi talempong, manyonang bona dalam ati, tawa anggota katujuahnyo. Tawa. Lah tawa. Tawa anggota katujuahnyo. Lah badotak patian tu nam, bakabuk asok panggolan. Konai ambo tu dek barih, nyato ditimpo dek bicaro. Bicaro nan datang dari Datuak pun baik. Bicaro nan datang dari Datuak, tapi samantang pun baitu. Nak baandai Datuak juo, ujanlah ari porak siang, talambek ayam bakukuak, murai bakicau manjagokan, marontak padi di rangkiang, mandonga baso bapanjangkan, batenggang Datuak tantang itu. Ah, sampai ya, Tuak? Sampai, Tuak. Iko. Ado yang bapotong teks dulu nak. Lah sudah iko, ma lai lanjut eh? Bawah ya, Bang. Oh, yang di bawah. Oke. Sorry. Ah, sampai Datuak, sampai ya. Sampai. Sapanjang kato Datuak iyo pulo mah kironyo, kok kilek nan lah barapi-rapi, kok gurun lah badaram-daram, nan baso iyo lah batubi-tubi. Kok iyo ari andak ka ujan, buliah nak diraoknyo kito sabalik. Sabalun tanang riak jo galombang, samo makan alek jo pangka, sinan niat nak samo kito lansuangkan. Kaba bagabun candonyo asok, urang mamurun rantiang palo, diparun di tangah ari, iyo di bawah batang lansek. Kok iyo arun nan ka disingkok, Nan ma ikua kapalonyo, ragu kami mamandangi, comeh kami ka maresek, sabab baalah mangko baitu. Lah lamo kami indak ka rimbo, somak gadang ilalang tinggi, jajak tak tampak baun nan indak mangasan. Batunjuakan jalan bakeh lalu, pulang kato bakeh Datuak. Bajawek singkek sajo kato Datuak. Angku kapalo mandi angin, nan basisiak korih sabilah. Kapalonyo Bismillahirrahmanirrahim, ikuanyo Alhamdulillah. Nak duo pantun sairiang, tigo kok panjang bona, ditukuak sabuah lai. Lah masak padi rangkurai, nampak nan dari Pakan Satu. Pandang dek Datuak kami mulai, ansua pulo dari situ. Ah, ko ado apo di ateh ciek tadi? Ah, iko. Iko yang punyo Datuak Rangkayo Basa tadi. Pandang lai, sia tadi, eh? Awak, Bang. Zikri. Ah, iyo. Kan iko kan? Ati bacinto di labuan, niat di angan katapian. Tapi, Tuak, kok patah pandayuang budi, kok sayuik kamudi akak, ah, iko nyo. Tapi, Tuak, ah, ciko ko istilahnyo baa namo, eh? Ado penekanannyo. Ah. Ah, iko kawannyo. Ah, iko kawannyo. Kok patah pandayuang, ah, kan ulang liak dek teh. Samiang kato dari Datuak, baalah bunyi nan tadanga. Adok ka badan diri ambo sakorek balah kamari. Ti, malakik rundiang ka dijawek, maoh dimintak bapuhunkan, sabab baalah dek baitu. Ah, badi. Kok nyo badan diri ambo co urang baru ka lauik leba. Kok tagelek sampan di lautan, tandonyo angin kancang bona. Ah, badi. Kok salah pidoman nan bapakai, tando urang baru balayia. Ih, ati bacinto ka labuan, niat di angan katapian. Tapi, Tuak. Ha, tapi, Tuak. Istilah model awak ngecek biaso lah. Tapi, kawan, model tu lah. Protes atau baa lah, pembelaan. Tapi, Tuak, kok patah pandayuang budi, kok sayuik kamudi aka, paham parahu nan tak kokoh, jan Tuak bia karam surang, sabab ambo tak biaso. Berhenti situ. Bitulah nyo kini, pandang pulo raso jaleh, di baliak pantai Pasia Loeh, di labuan Riak Karang Budi. Tapi tu, dek ombak mambawo suruik baliak, raso sulik ka balayia. Bitulah nyo kini, pandang pulo raso jaleh, di baliak pantai Pasia Loeh, di labuan Riak Karang Budi. Ah, apo se tapi tu, Karang Budi. Nah, situ. Di labuan Riak Karang Budi. Baru dek ombak. Dek ombak mambawo suruik baliak, raso sulik ka balayia, maklumlah sompan nupiah pulo. Kok basuo nan baitu, maoh ka Datuak ambo mintak. Nan ka jadi jawek dek ambo, dek lai duduak jo nan tuo, ambo bawo kato baiyo, mananti Datuak sakutiko. Ah, itu apo, eh? Ah, namo itu kelompok-kelompok, eh. Ada, Bang. Ah, gitu. Kok kirim. Ada pertanyaan? Ah, ada pertanyaan? Ada lah. Ko titik-titik ko kalau maaf, kalau ampun beko kepada Allah. Ado maaf barangkali beko jaweknyo samo-samo atau apo. Atau dijawek bona gitu, buliah jo. Mau diminta pakai Datuak ka urang. Bona tu. Iya. Kalau minta izin aja, baik, Bang. Apa lalu tu? Ah, jadi, Bang. Kasih, Bang. Kalau alun sampai lai, kecek-an sadang sampai, sadang tu, itu buliah juo. Sakiro-kiro lah, banda itu buliah, buliah juo. Kiro-kiro lah. Kalau alun sampai, kan masih ado juo ngecek setelah lai, sementaro lah tu, buliah juo. Ah, iko yang panjang tadi kan? Ah, Iya. Iko yang panjang tadi yang punyo Datuak Rang Kayo Basa. Kok dihapus iko buliah juo. Iko kan caritonyo. Ah, yang isi itu. Ah, ma tadi? Ah, ko nyo. Disombah Tuhan dipuji Datuak. Ah, jan tabaliak. Ah, disombah Tuhan dipuji Datuak, lah ragu mato dek mamandang. Sombah di ma lah katibonyo, sombah ambo tibo bakeh Datuak. Ah, berarti Datuak siko. Niniak mamak kunjungan salam, ibu bapo samo dicinto, sombah di Datuak Intan katibonyo. Tak kalo mulak-mulainyo, maso Allah manggarakkan, ditakuak ari jo mufakat, dikarang janji jo rundiangan, baradok-radok jo nan patuik. Mako, dipanggialah karik ipa jo bisan, disoru kaum kirabat, panjang nan bakaratan, loweh nan basibiran, korong jo kampuang salongkoknyo. Nan jauah layangkan topek, nan dokek tatiangkan siriah, nan sajiran makanan turuik, sasuai bak undang juo. Elok olek dibao naiak, elok jamu dibao makan. Mako, dek kami si pangkalan, di tompek paneh nan barasa, ujan nan bapusu, nan lah basugiro manantiangkan jamba juadah rang namokan, mah taidang di muko kito. Buliah juo. Mah taidang di muko kito. Lalu, baa tu nyo kini nak sonang ati kami. Adat biaso nan bapakai. Sonang ati si pangkalan. Nak sonang ati si pangkalan, adat biaso nak bapakai, limbago jalan nak batompuah. Iyo, nak Iyo, nak bapambarian Datuak tantang itu. Ko disesuaikan sajo bahasanyo mah, yang sulit-sulit bahasa bisa ubah. Sesuai apo, kebiasaan. Sampai sadang, buliah. Satantang munyi titah Datuak nan tatumpah kapado kami, jo sombah pulo Datuak kami jalang. Ha, di siko. Tarakik biduak talenggang, karucuik jo saliguri. Dalam sampik kami batengah. Ko yang tadi ko. Masak itam, masak. Masak, masak itam. Masak itam. Iko itam warna kan? Masak itam warna. Di dalam bungo kalipi. Ambo pakai dalam bungo kalipi. Agak sugiro malah Datuak. Masak itam buah malih di dalam bungo kalipuak. Bapakai sipaik mananti, agak sugiro lah Datuak. Kalau ado nan paralu ditanyoan kato-katonyo, ha, buliah ditanyoan. Ado yang salah-salah ketik kadang-kadang ko. Teks dimintak dek juri, Bu. Ndak ado dikumpuan teks. Kalau bisa, kiri jo kanan ko jadian suok jo kida. Iyo, Bang. Suok jo kida. Dicaliak suok jo kida, dipandang ilia jo mudiak. Ya. Iko sombah nan dating ko datang. Sombah nan datang. Sungguah pun Datuak nan taimbau, tagak dek kato nan sapatah, usua pareso pek nan ado, tontangan juadah nan di tongah. Lah cukuik samparono basilang kayu ditimpu, baa pambarian Datuak tantang itu? Iko parmintaan awak dan sakaligus batanyo. Lah mamudiakkan sampai ka hulu, diiliakan muaro panjang, boneh satangkai tak nan nampo, lumpang nan indak bakondak sisik. Nan jauah bakondak jo ambo, nan dokek mintak dijangkau. Lah dilipek saabih bona, diguluang saabih paham. Bona tibo aka baranti, lah diasuak. Ndak diusua, kata. Eh, atok, ndak itu. Lah diatok lotak jariang. Yo. Datuak Paduko Tuan kak, diasuak tu. Sia Paduko Tuan ni ko? Ado, Bang. Yes. Oh. Ndak diatok dah. Lah diatok lotak jariau, lah dibarih makanan paek, lai ndak ado nan kurang. Nasi. Lai tu lai ya, Bang? Lai nak. Lai ndak ado nan kurang. Lai ndak ado nan kurang nasi. Tak ado atau ndak ado, Bang? Baco. Ah, ma yang ka murah, saya baco ndak? Oh, ndak ado. Yang ma yang lah biaso kan. Cuma iko asuak ko lah diasuak, lah diatok maraso. Asuak ko a ko? Diasuak. Jariau ko kan kayu-kayu diatok dangau tu jariau namo dio tu. Lah diatok lotak jariau, dibarih makanan paek. Ha, siko banti sudah paek. Lai tak ado, lai tak ado ba nan kurang. Nasi taidang mintak dimakan. Nasi taidang mintak dimakan lah, ha. Lah patuik diimbaukan ka si alek. Sakian sajo, kasaponyo maklum, pulang bakeh Datuak. Ah, barangkali itu sajo. Apo ko lamo na takolok ko lah. Zikri lah ngantuak, Abang. Ah, iyo tu. Lah makan lah? Alun lah, Bang. Alun lah. Lah pucek bibia. Sudah di ma tingga? Di Ampang Tongah, Bang. Oh, Mungka. Yo. Dulu jo sia baraja? Ndak ado doh baraja. Yang lah pernah baraja si Bagus ko? Iyo, Bang. Si Adil? Ndak lah. Ndak. Ndak, yo. Terus sia namonyo Lail, sia, adiak Yusri sia namo? Hilal. Oh, Hilal. Hilal. Berarti duo urang tu lah pernah baraja, yo? Alah. Kini yang ndak ado kini kan Hilal lah yang cako samo sakali lun muncul. Iyo, iyo. Apo ni? Lah, ndak ado pertanyaan lah. Wak akhiri. Ah, tingga mantapkan apo ajo lah, iyo, apo? Si